awit nang pagsuyu. Kalangit ay nagdiriwang sa karangalang makamtan. Pusu mong kay wagas kanlungan ng tagapagligtas. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, Inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, pakinggan mo, Pinamahal ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay awit ng pagsuyo. Ku kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding kayaduanan da ring makatuki. Kapasalamatan nang Fe Olalia and family, Mr. and Mrs. Remy Mercado and family. Para king quick recovery nang Antonieta Limoco Antonio, Consanita de Ala. Para king special intention nang Antoinette Marie Hinco and Therese Sailo. Para king healing nang Adonis Limoco. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding kaladua da ring makatuki, Herminio Canlas, Marcela Bituin, Marie de Jesus, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Sa langit kong pakay. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo. Kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sara ning Espiritu Santo, samantabi manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Kapatad, ihanda ta ing tamung kekatang sarili, kaniting banal a pamatipun, sisian taya at pagulutan ing kekatamung gewang e masanting at matsura king arapan ning Ginu. Itamu ngan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios pung mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Bayu ta pung manalangin, pakiabe tala king kekatamung panalangin ngeni at king kekatamung personal prayer, deng mengamate, milako bie, e mu pu keng COVID ini nung ali king baha, ne pu. Terrible pu ing baha a dadala na ning climate change, ne. Talagang sabi na king YouTube, in 1,000 years, e da dela na ning makanyan, ngeni pa miras ing makanyan a catastrophe, makanyan a delubyo, ne pu. Atlu mung aldong muran, pero limbug anggang tau, lampas tau ing albug, ne. Nya makalunus king China, mengasira ring karelang dam at pumunta no king 100, 200 ing mangamate, ne. At makanyan mu naman king Europe, ne, Western Europe, 180 no ring mete, makanyan mu naman ing style, ne? At panalangin tamu sana king kekatang bansa na e na miras ing makanyan a bagsik, ne? Makanyan a kateribling baha, ne? Sana ing Ginu saupan na katamu, alampasan tamu at e miras kekatamu sana ing makanyan a uran a makamate. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, e mu sa babaligtan ing pamikasala mi, nune alang-alang king panalangin ning nuan a Indu ning Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, ikabus mu kami ampat king sariling kagiwan mi. E ra ka malyaring apamatulan, iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabie at magari kambe mu king Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inyang mibalik i Moises karing tau, tanangan karela ing sablang yuyutus na't patupad ning Ginu. Ngara ngang mekibat king metung mung siwala, "Tuparan mi la ngan ding sablang kautusan a binie na ning Ginu." Binili na ngang Moises king metung a kasulatan ing sablang inutus na ning Ginu. Itang kabukasan a bakamaranun, mitalakad yang metung a altar king lele bunduk, at saka ya mitalakad 12 asias a batu. Mengaintulid ya ing balang metung kareti king metung karing 12 nang tribu ning Israel. Kaybat mitubud yang mapilan a kayanakan a lalaki ban duluk karing ain para king Ginu, at midaun mapilan a baka bilang ain sakripisyung pisuluan-suluan. Kinua nang Moises ing kapit na king daya at binili na king metung a lunanan. Sinabug na king altar ing mitagan. Kaybat na nita, kinua ne ing libru ning kasunduan at binasa neng masikan karing tau. Ngarang mekibat ding tau, "Tuparan mi ngan at daptan ing sablang inutus na ning Ginu." Kinua na kanitang Moises ing daya karing lunanan at pisikanan na la kaniti ring tau. Ngana karela, "Iti ing daya a tanda na ning kasunduan a tinatag na ning Ginu kambe yu kanitang binie na la kareting sablang ding kautusan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iyampang ya king Dios ing metung a ain ning kapasalamatan. Iyampang ya king Dios ing metung a ain ning kapasalamatan. Ing mayupayang tutu, ing Dios a Ginu, magsalita ya. Ausan ne ing mabilug a yatu, manibat king aslagan angga king albugan. Ing Dios aslag ya ibat karin Sion, ing siudad a sakdal king legwan. Iyampang ya king Dios ing metung a ain ning kapasalamatan. Ngana, "Tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a makikasundu kaku, kambe na ning karelang ain sakripisyu. Ing banua papasyag na king ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum." Iyampang ya king Dios ing metung a ain ning kapasalamatan. Ing sukat king Dios a keyang iyayain, ya ing kapasalamatan. At kekang pangaku king kakatas-katasan, kekang tuparan. King oras ning kekayung kaligaligan, maus kayu kanaku. Iligtas da kayu at parangalan yu ku. Iyampang ya king Dios ing metung a ain ning kapasalamatan. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu, alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamipasya king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinalita ne naman ing Jesus karing tau ing metung pang talinghaga. Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ding sabla, dinatang ing kayang kalaban, at sinalbag yang bining marawak, at adikut busal da ring trigu, at saka ya meko. Inyang tinubu at memunga ing trigu, linto mu naman ing marawak a dikut. Inya lingalipan na ning menasik, linapit la kaya at ngara, "E pu wari mayap a bini ing sinalbag yu, Ginu? Makananung mika samut dikut a marawak?" Mekibat ya, "Dapat na yan ning metung kung kasalang." Kitang da ka ring keyang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat. "Magkang king pamutput yu, pati trigu tuki, paburen yung parehung tumubu angga king panaun na ning pamipalut. Potang oras nang palutan, sabian ku king papalut, tipunan yung mumuna ing trigu, ing dikut, at saka yu aptasan at dulukan, at tipunan yu king kanakung kamalig ing trigu." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ini pu ing pakibat king obat ing Ginu, paburen nang malilyaring matsura ing marok. Bakit ating manatiling marok a tau? Tandanan ta pu, ing karokan e ibat king Apung Ginu. E na lalam ning Dios ing matsura at marawak. Ing lelangan na ning Apung Ginu, mangasanting ngan, mayap ngan. At sabi na pin ning kekatang pamasa, ing marawak, ibat ya king kalaban na ning Ginu, ing diablo, ing marok a espiritu, ya ing tagahasik, ya ing tagatanam, ya ing tagabili king karokan, ne, king yatu. At agpang king kekata pung istorya, ngana pin itang menanam makibandi king bukid, king asikan. Ali pu wari, ngana ding kayang katulung, mayap a bini ing kekayung silbag, obat atin pung tinubung dikut, busal ning trigu. At sabi na, gawa na ning kalaban yan, gawa na ning diablo yan. Kanya ating karokan, ating marok. At sabi da, nung makanyan, Ginu, putputan mi, buri mung putputan mi itang dikut. Mekibat ya ing makigabun, sabi na, ali yu, uling istung pitput yu ing dikut, tuki, pota tuki ing trigu, pota tuki. Pati itang masanting, itang mayap a trigu, mabagut. Kapatad, mayap mu sa isipan tamu ne, isipan tamu king yatu ngeni. Oting Ginu kaya, e no bagutan ding marok a tau, tang gisana na la ne, mangamate la, ila ring mitambunan, ilang mangalungud, ila ring ma-COVID. Banta magisa no ring taung marok. Makanita ring mitaga na king yatu retang mayap a tau. detang good, detang maka-Dios, ne? Pero, balu yu pu, nung gawan na ning Apung Ginu ita, bagutan no ring marok a tau, paten no ring marok a tau, isanan no ring marok a tau, ninu pa ding mitagan? Palage yu kaya, ikayu, miku, kayabe ka karing mayap? O tembalu, metung ka nang para karing babagutan. Ne, uling ngana pin, itang babaing alakas, arakap dang makipangalugud, adultery, committing adultery. Arakap ne pu ing babaing yan, aray. Makipangalugud ya. Nung kaninu ya kakabit a babai, a lalaki. Ninu pung papatul, nung kaninu ya pu makipagkabit. Manawang ya, malaswa ya. Imoral ya. At e no papansinan Jesus, e de patugutan, anggang nganang Jesus, tinalakad ya, uling susulat ya. O sige, ana, nung ninu kekayu, ana, uling magdala nung batu, e. Magdala nung batu, ba deng pamugan, ba deng pamarunggan ning babai. O neng nganang Jesus, tinalakad ya. O sige, ana, nung ninu kekayu, ana, ing alang gewang mali at alang gewang kasalanan, ana, ya ing mumunang dining mamarongga, ya ing mumunang mamukul batu king babaing ini, na usgan yung dinapat marok king pamakikalugud na, makipangalugud ya. Sige. Paronggan ye. Nung ninu kekayu, ana, ing alang kasalanan, ya ing mumunang mamarongga kaya. Nanu milyari? Nanu milyari? Bagya-bagya, merine la king sarili da. Belag da la detang batu. Detang batu a dadalan da, pinili da la, uling isipan da, kanong da naman pala, karok da naman pala. Karakal da na palang gewang mali. Karakal da na palang gewang matsura. Pero no kapali mata, no kagad deng usgan ining babai, kabangil pala, karakal da na palang gewang kasalanan. Meko la, alang memarongga. At sabi nang Jesus, "Ala mang memarongga keka?" Ngana king babai, "Ala pu, Ginu, meko la ngan pu," ana. "O nung makanyan," ana, "aku man, e da ka usgan, e da ka atulan, sulung," ana, "mako na ka, at e na ka mikakasalang pasibayu." Kapatad, makanyan mu naman, nung bagutan no ning Ginu deng makasalanan, deng marok, o ating gewang mali, ninu pa kaya ing mitagan? Pota itamu, kayabe ta na katau, kayabe tamu naman karing babagutan na ning Ginu. Kayabe tamu naman karing ating gewang mali at gewang matsura. Ne, nya e ko pu mapanusga. Ne? E ko mapanusga. Uling potang tuturu ka mu, yan, tau yan, amu, marok ya, makasalanan ya. Marok ya dapat. Imoral ya. Amu makanyan. Itang makaturu, metung ya mu. Pero keka, atlu la. Atlu la makaturu. O, patan. Atlu la ring makaturu karing taliri mu keka. Ibig mu sabian, bayu ka magsisti, bayu me atulan ing kapara mung tau, lawan mu pa makatatlung beses ing sarili mu. Lawan mu pa makatatlung beses ing sarili mu. O, ne? Pota, manusga na ka, manusga makanyan. Pero ika pala, mas igit ka pa matsura dapat kareng usgan mu, ne? Ngana ning Ginu, e na ka manusga, e na ka magsisti, e na ka maglaing. Samasan me ing sarili mu, ing sarili mu, ing samasan mu. E mu no pakialaman deng aliwa. Talakad ta. Kakaluguran, Manalangin tamu king sinubling mibie Kristo ban pasalungan na ing kasalpantayanan ta keya at pagkaluban na katang tetagan patutu kaya. Nga tang manalangin. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristiano, makinabang la ngan sa king sakramento ning pamagpenitensya, balang pagkasundu king Dios at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang obispo, kambe ning makaapostol a kapayapan lub, parati la sanang makasadyang lumingap karing tun pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mangailangan, atuklasan de sa i Kristo karing magmasabal karela, king espiritu ning lugud pamikapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti, manakit ta sang tula king pamipatutu nang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat tang mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang meangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta la king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, lipat ning kekaming kainan, paintulut mung apasyag mi ing lugud mu king yatu, kalutan na ning pamakiapus mi keka, ing bungud ming kapagnasan, ya ing luguran da ka, at ding kapara ming tau, antimo nung makananu mu keng liguran. Ika mabie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu lang ain ing anak mu, at pagkabie na ring tau. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios Ibpa mi, iti sanang pamidaun mi kaniting sakripisyu, king kapagmasusyan king kapigaganakan mi king Indu ning bugtung mung Anak, alang-alang mu rin king saup ning grasya mu, papalyarian na keng maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi king pamamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukaman karin, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, ing purian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting kapagmasusyan king pangaindu ning Nuan a Birhen, ning Nuan a Birhen Maria. Uling pengagli me ing bugtung mung Anak, king upaya ning Banal a Espiritu, samantalang e mibawas a linang king kayang pangabirhen. Beit ne king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kami ring sablang koro ning angeles karing banwang tuknang, ngeni mabie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune kang banal, O Ibpa, ika ing manibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu ring Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu kusang lub midaun pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasambayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a midaun para patawad ning kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Pasiag tamu king sarili tamung salpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Ngeni ganakan mi, o makalulung Ibpa, ing kamatayan at pamibie ning Anak mu, dara mi ing tinape ning bie, kalis ning kaligtasan, laing pasalamatan keka ing pepalyari mu kaming matampang talakad at sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami king metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan mi, Ibpa, ing balaklak mung malaganap metung yatu ban ganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, kayang Obispo Florentino, ing sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la ring kapatad ming pepaynaman e na subling mie, ing sablang miaun a bie, idala mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing apostoles, sablang santos, a meging kalugud-lugud keka king kaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kambe ning Espiritu Banal, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyi tamu ing panalangin tiru kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malub mu ing pagalub kapayapan panaun mi, ban kasaupan ning kekang pakalulu, mikabus kami sablang kalagsulan king kaligaligan, kabang manenaya kami king pakasadyan ning patse Jesucristo kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya manggaman king alang angga. Ing lugud, kapayapan ning Ginu Jesucristo, ing sangan tamu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ipagalub taya ing kapayapan na ning Ginu Jesucristo karing balang metung. Kapayapan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a mitakun king bie. Oyni ing lugud da kekatamu. Nuan tang magkasan mayaus metung kayu keyang banal a apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, yuli na katamu king bie alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, nalilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ngening pepalyari mu kaming mekinabang king binunga ning alang anggang kaligtasan, ipanyawad mi king ikaming magmasusi, king kamigangganakan king Indu ning Anak mung bugtung, kantan mi sa ing ganap man ning grasya mu, ampo ning alang tuknang a panyulung king dalan ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at Espiritu Santo. Amen. At daun tane banal a Eukaristia, metaung manigapu king pakalulu at kapasalamatan king Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu.